Pero ¿en qué consiste realmente este juego, este deporte? Hombre, pues más que nada es llevar el tema de lo que es un juguete, porque no deja de ser un juguete eléctrico, pues llevarlo a lo que es un poquito la realidad de lo que sería cualquier cosa sintáctica o policial, así, lo que es más o menos hacer una similitud a lo que sería algo real de una cosa bélica, no tampoco tan extrema, sino porque no deja de ser un juego divertido, que después todo el mundo, tú lo has visto, que está todo el mundo después de cachondeo, pero más o menos eso, llevar a lo que es una cosa que es hoy en día muy cruda, llevarlo a lo que es un juego divertido para que todo el mundo tenga algo más que desestrese durante la semana y todas las cosas. Lo mejor de todo son las cosas que están alrededor, que es la convivencia con la gente, es un deporte al aire libre y sobre todo lo que dice Alberto, que hay mucha gente que viene aquí únicamente para desestresarse porque liberas mucha adrenalina de una manera que no perjudicas a nadie. ¿Qué requisitos tiene que tener alguien que quiera venir? Imagino que tiene que ser mayor de edad. ¿Qué requisitos tiene que cumplir? Hombre, debe de ser mayor de edad, ¿verdad? Hombre, esto ahora mismo es un club deportivo. Como en todos los clubes deportivos admitimos menores siempre que venga con una autorización y un responsable, un tutor que tiene que estar pendiente de la persona. Por lo general requisito prácticamente eso, ser mayor de edad, ser una persona responsable, no tampoco admitimos, no admitimos ningún tipo de ideología ni ningún tipo así de radicalismo, ninguna, y divertirse. Ganas de divertirte y unas gafas de protección, que es lo único que se necesita, lo único realmente imprescindible son unas gafas de protección. El resto seguro que hay gente que te presta cosas para que puedas introducirte en el hobby y tal. Hay gente que no viene a jugar, viene solo a mirar. Viene solo a mirar. Hay gente que viene a mirar, hace fotos y se divierten así, ¿no? Porque esto es como... ¿Y qué son? ¿Réplicas verdaderas? Porque yo he visto y son exactamente iguales, he tirado con ellas y... Hombre, no son exactamente iguales. Varían en ciertos aspectos. Hombre, esto por ejemplo no... ¿verdad? Es un juguete. Es de si vamos a coger lo que es un arma letal, la convertimos en un juguete. Vamos, si todas las guerras se hicieran con esto sería fabuloso, no habría ningún herido ni habría nada. Entiendo, ¿no? Entonces sería una maravilla, lo que pasa es claro, no se puede tener tampoco todo, pero que no es... que es un juguete. Si te fijas bien, todo esto es plástico, vamos. Que es... Nosotros que no es nada más. La diferencia fundamental de nosotros con el paintball, por ejemplo, que quizás sería el pariente más cercano, por decirlo de alguna manera, es que nosotros hacemos mucho hincapié en el realismo. Entonces llevamos uniformes militares, usamos réplicas que son prácticamente idénticas, excepto en lo que dice Alberto, en que no hacen daño ninguno a armas de verdad, y a diferencia del paintball, que es mucho más enfocado a un deporte. Pero vamos, nosotros siempre lo hacemos por supuesto sin ningún tipo de ideología y sin ningún tipo, o sea, lo principal aquí siempre es la seguridad. Es el hincapié que hacemos siempre en todas las partidas. Confías en el rival que tienes enfrente porque si le das con una bolita de plástico tiene que decir, vale, pues eliminado. O sea que hasta en ese punto es un compañerismo que hay grande. Y quien quiera acceder a vosotros, por ejemplo, quien quiera venir aquí a participar, a jugar con vosotros a este juego, ¿qué tiene que hacer? ¿Cómo se pone en contacto con vosotros? Nosotros en primer lugar somos un club deportivo, estamos fundados como club deportivo y como tal estamos abiertos a cualquier persona que quiera jugar para nosotros. Los requisitos que debe de reunir únicamente no hace falta ni siquiera que sea mayor de edad, siendo menor de edad acompañado por un tutor legal que se haga responsable de él, es suficiente. Y nosotros como club deportivo fuimos fundados hace un año. Estamos inscritos en la Junta de Andalucía como tal, entonces pues básicamente lo único que tienes que hacer para venir a jugar con nosotros es ponerte en contacto mediante la página de internet. Nosotros somos el Club Predator, hay muchos otros clubes en Sevilla que también tienen página de internet, pero vamos, a través de la página de internet ya te damos todas las instrucciones necesarias, todas las dudas que tengas acerca de cómo funciona el juego se te solucionan ahí, te puedes poner en contacto con nosotros vía email. Y a través de esa vía solucionamos todos los problemas. Porque es así, aquí ha habido padre e hijo jugando, hay dos hermanos que están jugando, o sea que esto es todo también del boca en boca. Lo que pasa es claro, como también es un deporte que ahora mismo tampoco está tan a flor de pie porque nos tachan a lo mejor de otro tipo de cosas en vez de como un deporte, pues no, a lo mejor no viene tanta gente. Pero vamos, como dice Pablo, por internet o así de boca en boca es como mucha más gente va contactando con lo que es nosotros, con lo que es este club. Bueno, Pablo, todas estas son réplicas. Y de estas réplicas, dime, ¿cuál es la más conocida, por ejemplo? La más conocida, sin lugar a dudas, es esta. Esto es un AK-47. Es una réplica de un fusil AK-47, que es un fusil que se lleva usando en el mundo desde hace más de 50 años, en todos los conflictos del mundo. Y esta es la réplica
Básicamente se diferencia muy poco del de verdad, excepto que tiene muchas piezas de plástico, el peso no es el mismo. ¿Qué más réplicas tenemos? Pues así interesantes, que podáis ver, por ejemplo, esta. Esto es un MP5K, es un arma policial, muy pequeña, muy manejable, muy manejable. Esta es una Thompson, es una réplica de una Thompson, un fusil de la Segunda Guerra Mundial. Es también idéntico al de verdad, pero en plástico, y evidentemente no tira balas, como es obvio, tira bolitas de 6 milímetros, como todas nuestras réplicas. Uno de los valores fundamentales, una de las cosas más divertidas de este hobby es la posibilidad de customizar las réplicas, o sea, de hacerlas un poco tuyas, ¿sabes? Y entonces pues uno se compra una réplica estándar, digamos, y después pues le va poniendo cosas, le va añadiendo un grip para mejorar el agarre, un punto rojo para mejorar la puntería. Esto es una réplica de un M4, es el fusil reglamentario ahora mismo del ejército americano. Y no sé, si queréis también, muy llamativas son las pistolas. Las pistolas son armas ligeras, esta es la más espectacular, esto es una Desert Eagle, es una pistola israelí. Realmente otra de las cosas más interesantes es que tienes una variedad muy grande para elegir y además se adaptan a tu manera de jugar. Hay gente que prefiere jugar de una manera mucho más tranquila, entonces puedes jugar incluso como francotirador. Y entonces tenemos también réplicas de francotirador con su mira telescópica, con su bípode, básicamente eso, para adaptarse a la manera que tú creas que te diviertes más de jugar.